So yeah, sorry guys, the last video ended abruptly ngenxa yespace, but ke siyaqhuba phando lusaqhuba. Besathi nani bendizawubuza mina into yoba ucinga uba ukwazi imithetho xa ungumhlekazi, imithetho yakwagqirha kubaluleke ngantoni, kuza kunceda entweni? Ndizawunceda ube ligqirha elisazi isitori sabo mama engelobhetebhete. Yes, yeah. Xa umile like kuthiwe hayi umile igqirha mani kuthetha caca uba kuthetha igqirha. Like I didn't know ubana kukho imithetho. Yeah, kahle nyhani ke igqirha ayinguwe wedwa igqirha endawuqala xa ulegqirha, akhona amanye amagqirha. So we are a community of amagqirha. Ifana nasebudodeni, indoda iyadodiswa ngamanye amadoda, bafuna ukwazi uba ufike njani kule ndawo kuyo. Xa usithi uyindoda ewe khasichazele ngehambo yakho. Lapha ebugqirheni yinto enjalo ke, uyaunderstand? Amagqirha ayajongana ngamaxesha athile kude kubekho ezangoma, iingoma ezikwekwayo, uyayiva jongo jongo ma zijongo, uyayiva kuthiwe ziyalabalaba ijongo. Awuxhentsanga wena ubila umanzi ngelaa xesha kanti kutshiwo kuwe because ulapha khange untlombe, khange uhlale phakathi kwamanye amagqirha, khange ube ngumhlekazi. Because qala phaa ebuhlekazini ningabahlekazi nivana amandla. Igqirha uthi unyuka usiya phezulu ube ubuhlekazi bakho kumele uba ubuvile ukhwethezile kakuhle, amandla akho aviwe ngabanye abahlekazi. Yilaa nto ke ngoku iza kunika i-confidence xa uphakathi kwamanye amagqirha. Laa nto ithethayo into yoba usazi isitori sakho, noba ungaya eKapa noba ungaya eBhayi. Bekhe wathi omnye utata apha kuFacebook, mbonile uTogu esithi amanye amagqirha siwabona entungo uba aleqiwe akhawulezisiwe. Laa nto kube ngathi kuyaphuthunywa xa kusenziwa wena. Laa nto ke ngoku imisteyikhi abantu abanintsi abagulayo ngethongo, abathongayo bephangela, umuntu ephangela kakuhle enamandla okwenza okanye kukho imali kokwabo. Unemisteyikhi yocinga into yoba mna ndinyanzelekanga into yoba ndihlale 2 years or whatever, uyaunderstand? Ibe ngathi uyasokoliswa xa uhleli, uyaunderstand? Ewe ke singabantu siphila enyameni, singamagqirha bethu nani. Igqirha xa uzawuthi thahla nansi 100,000 ndicela undibeke etshobeni, amanye amagqirha awasoze athi hayi kuloo nto leyo. Awuthathwa imali yakho bhabha ubekwe enkundleni, uyawuzibonela phambili, uyayiva? Qha ke ngoku some of us we worry a lot about reputation because uzawuhamba umisa phayana. Ndike ndabukela komnye umhlekazi okwafika sisemgodusweni apha eBhofolo, ndihamba ke nabahlekazi bam. Heyi, lo mhlekazi athi gqi, wonke umuntu akhupha amehlo, uyeva? Uzentlombeni uhamba nepartner yakhe, umyeni wakhe akalogqirha. Ewe, akalogqirha umyeni wakhe. Fine, bazongena egumbini lamagqirha, uyeva? Indawo yokuqala njengoba sowubonile nawe, xa usize emagqirheni ngena ngendlela egumbini lamagqirha, uyayiva? Uyandumzela masikuve xa ungena into yoba kungena igqirha ngoku, uyaunderstand? Ungene yena laa mhlekazi xa esombelelwa kumiso yanguyomisayo into yoba hayi bethu nani, mna ndizobulisa nje sazothi hayi sazothi hayi apha kutata. Umyena ke ngoku uthe chwapha emveni kwakhe, uyambona uba akazange wahamba kathini. Xa simnika indawo kuyabuza uligqirha wena tata, uconfused into yoba why ebuzwa, uyaunderstand? Ibe nguye othi hayi wena hlala phansi awulogqirha wena. Umile ke ngoku yena. So
no guys, don't worry about me. Kusemgodusweni apha, you understand? Don't worry about me. Mna kuzawuphakanyiswa umthetho ngokwamkela igqirha uphethe ijoba kaloku, you understand? Hey, ndithi mna bethuna xa sehambile ke ngoku siyamhleba ke ngoku. Ndithi ye bethuna mna ndibone ngesidlokolo. Isidlokolo sinxitywe uphume emotweni senxiba isidlokolo esizeni. Uyayiva? Asikanxibi thina. Oh, kanti umelanga? Kaloku amagqirha anxiba wonke ngaxesha linye. Kunxityelwe isizathu awuveske nje uthike ngesonxiba isidlokolo. Thithi la sisi wathi gqi ezithe sidlokolo ngene egumbini lamagqirha. Sidlokolo sakhe senziwe ngefele lebhokhwe. Ibhokhwe, yazi ibhokhwe. Isidlokolo sefele lebhokhwe. Like, hayi man. Ibhokhwe nje lena. Kwa imithika le yakhe did not. Kwa mithika yenziwe ngefele lebhokhwe nje. Ingathi lebhokhwe inoba zezibhokhwe zakhe ke zemvuma kufa. Kwa inkomo inoba yila nkomo wayeyiqhelele ngumthika wakhe uthe gqise ezinxibile zilapha kuye esiqwini. Uyayiva ke ngoku ichoba lakhe lire